Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah maghrib, insyaallah sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah senantiasa melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita semua, sehingga engkasiki ri lalenna iyewe wettuewe dengan maksud dan tujuan untuk melaksanakan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni sholat maghrib yang baru kita laksanakan secara berjamaah. Kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah, sebagaimana biasa yang kita laksanakan setiap malam Senin, kita melaksanakan pengajian. Oleh karena itu, yang insya Allah yang akan membawakan pengajian kita pada malam ini adalah Al-Ustaz Doktor Kiai Haji Abdul Malik Tiro, S.Hi., M.A. Beliau adalah pembina Pondok Pesantren As-Salman Al-Ridwan, Kabupaten Sidrap. Insya Allah, kajian kita pada kesempatan ini adalah di seputar bab sholat, yakni antara imam dan makmum. Oleh karena itu, pada kesempatan ini kepada Ustaz kami persilakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Cuk, sedap. Kecil suaranya. Bismillah, bismillah. Ya, saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah, mari kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya pada kita semua, sehingga alhamdulillah pada engkaki ritu hadere paimeng ri lalenna onrong mabbarakkae untuk papole ritu siaregana amal madeceng ya, insyaallah mancaji laleng napatopada salama ri lino makkotoparo salama matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan pappasalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbi ke hadir, insyaallah, malam ini kita bahas bagian akhir tentang beberapa hal yang terkait dengan imam dan makmumnya. Ya, kita sudah bahas beberapa hal pada pertemuan yang lalu. Iye wennie ipatterus itu bacata, insyaallah. Makkedai gurutta kue, ahkamun tata'allaqu bil ma'mumi wal imami. Ya. Dua tellu hukum engkai sitaggattungeng sibawa makmungnge nennia imanna. Ya. Jadi, engka ero hukum-hukum yang kita akan bahas yang berkaitan dengan imangnge sibawa makmunna. Ya. Nah, yang pertama iyanaritu asyuru'u bin nafli wa iqamatu sholatil jamaah. Ya. Nah, iyanaritu yang pertama, engka tau ritu massempajang sunna sementara ikamai sempajangnge untuk mabberjamaah. Kan biasa ada begitu. Ya. Mattengngangi massempajang sunna, kamai tauwe. Apalagi ko de naperhatikan iyaro jam digital e, biasa tappa mattakabbere bawammi. Padahal dena nagenna 2 menit. Nah, jadi tabe Bapak Ibu, yakko engka mupa koro 2 menit, itu masih bisa itu sholat sunnah dua rakaat. Ya. Persis itu. Sebab yakko 2 menit, itu sederhana sholat sunnah dua rakaat. 2 menit. Tapi ko seddi menit-menit, silelluni tu, silelluni. Pasti manu ni, ya, malessing iyaro garakangnge, ko seddi menit. Jadi sederhana itu 1 menit, satu rakaat, ko sempajang sunnah. Ya. Jadi ko dena nagenna 2 menit koro jam digital e, aja na tapammulai sempajang sunnata. Nasaba pasti tu matu, de'pa naselesai sempajang sunnata, kamani tauwe. Saba moni ni yasa. Ya. Nah, jadi jam digital itu bisa menjadi alat bantu sebenarnya. Iya, riolo de, siko tama, siko massempajang, siko tama, siko massempajang, ya. Jadi gangkanna biasa ero mitta te mattajeng untuk kama, sama siapa aja massempajang tau. Nah, sekarang sudah ada. Ya. Tapi misalnya, engka tau mattengngangi massempajang sunnah, kamoi tauwe. Nah, bagaimana kalau seperti itu? Ya. Jadi, makkedai gurutta kue, engka dua tellu ritu keadaan wedding rita. Ya. Yang pertama, mata syara'al muqimu fil iqamati li salatil jama'ah, fayukrahu liman hadara wa arada al farida ay yashra'a fi salatin nafli. Ya. Narekko engka tau kame'ni ritu pakkame'e untuk massempajang berjama, de'na nawedding iyaro tauwe massempajang sunna. Ko tettonni pakkame'e, meloni kame. Aja tu massempajang sunna. Nah, itu. Ya. Nasaba kapang massempajang sunnaki menjadi matu masalah. Apakah idi masalah-salah pinedding atau iyaro pakkame'e nasala, loni kameng kasi massempajang sunna. atau kita yang sholat sunnah itu mengatakan, "Weh, de muna nita-itaki." Kadang kaum pada massempajang, nitaki sa tapi lambaki jadi kama tauwe. Sebab ko meloi patuju maneng iyaro meloi massempajang sunnah, wah, wedding jaji, dena to massempajang, dena to kama. Sebab siko engka, siko massempajang, siko tama, isir massempajang sunnahnya. Jadi makanjani ye, ko engka jam digital, ya, ye narapi wettunna tetteni kama. Ya. Apalagi ku bangsana masiji loppo, wah, seperti kita ini besar, itu susah. Jadi, namun kamu pada massempajang rapi untuk kama, kamaki. Resikonya itu yang terlambat. Ya. Nah. Makkedai Nabitta, "Iza uqimatis sholatu, fala sholata illal maktubah." Iya ko ikamani sempajang untuk massempajang perlu, dena gaga sempajang sunnah wedding pogau kecuali sempajang perlu. Aro petunjukna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, jadi ko tamaki ko masiji e, itangnga-tangnga memang ni jam digital, ko engka jam digitalna. Ya, kedai 2 menit, masih bisa itu sempajang di masiji. Tapi iyaro narekko tamaki ko masiji e, 2 menit-menit, kan itu ko tama masiji e, dua tellu sempajang dipogau, terutama sempajang tahiyatul masjid, kemudian sempajang sunnah rawatib, ya. Tapi kalau misalnya 2 menit-menit koro jam digital e, yang paling bagus kita lakukan adalah sempajang sunnah rawatib. Aja na to massempajang sunnah tahiyatul masjid. Nasaba seddi mani sempajang sunnah wedding pogau. Nasaba magi? Matanre pangka'na, matanre kedudukanna sempajang sunnah rawatib e. Tabe saya sampaikan, yasengnge sempajang sunnah rawatib, sempajang sunnah passeppi wettu sebelum dan sesudahnya. Itu namanya salat rawatib, ya, sunnah rawatib, ya. Yakko misalnya seddi mani bawang sempajang wedding dipogau, sebab 2 mani menni, sempajang rawatib mani bawang ipogau, sempajang sunnah rawatib mani. Aja na to massempajang sunnah tahiyatul masjid. Nasaba magi, itu alasannya tadi bahwa onronna iyaro sempajang rawatib e matanre ibanding sempajang sunnah tahiyatul masjid. Ya. Magi na matanre? Karena begini, iyaro sempajang sunnah tahiyatul masjid, de'to gaga wettunna mattentu. Yang penting masuk di masjid, bisa kita sholat sunnah tahiyatul masjid. Sementara kalau sholat sunnah rawatib itu tertentu waktunya. De'gaga sempajang sunnah rawatib, yakko de' natama wettunna sempajang melo ipogau. Nah, kalau kita langsung sholat sunnah rawatib, sebab dua mani sempajang, dua mani rakang wedding dipogau, berarti seddi mani sempajang sunnah wedding dipogau. Yakko sempajang rawatib ipogau, maccinrolani sempajang tahiyatul masjid. Nasaba matanre ipogau sehingga maccinrolai mariawae. Terus ya. Sama juga itu kalau kita misalnya mandi wajib. Ya. Cemme parelluki, cemme junnuki. Ya, ko purani maccemme junnu, maka kita sudah bisa sholat. Sebab termasuk ni ko lalennaro jenne'e. Nasaba matanre iyaro angke'na cemme junnu'e banding jenne'e. Jadi makanya, ko puraki cemme junnu, langsung saja sholat. Selama iyaro wettutta cemme, de'to gaga ifogau yang membatalkan wudu. Misalnya, de'to gaga anu messu, angin misalnya, ya. De'to rigessai katawatta nasaba pale limatta. Nah, jadi iyamitu nabatal yakko pada limatta gese, yakko punggunna de' marigaga. Nah, yakko pale limatta itu batal. Nah, selama tidak ada yang dilakukan seperti itu, maka iyaro ko pura cemme wajib te weddinni napake massempajang. Bisa mi pake sholat. Nasaba maccinrolani jenne'e. Aje makkeda anre gurutta pappikkie, iyako tarakke hadese battoae, hadese marajae, maccinrolai tarakka hadese beccue, nasaba sedangkan marajae tarakka, apalagi beccue. Ya, seperti itu ya. Nah, ini tadi ya. Jadi, iyako seddi mani sempajang sunna wedding pogau, iyako tamaki ko masiji'e, lebih didahulukan sempajang sunna yang mengikut ke sholat wajib. Ya. Kebangsana mangaribi, dua rakang sebelum maghrib, itu, ya. Dua rakang toi munrinna. Pada-pada sempajang issae, dua rakang riolona, dua rakang to munrinna. Seperti itu ya. Jadi narekko meloni kama tauwe, aja na to massempajang sunna. Tajeng mani bawang. Tatajeng mani bawang iyaro pakkame'e, selesai kame'na, kemudian malaki ritu jiji. Ya. Iyako Imam Asy-Syafi'i, iyapa to tettong mala jiji narekko selesai kame'e. Ko Imam Syafi'i. Selesai pi. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Napaki makkeda mala jiji. Kalau Imam Syafi'i. Ya. Tapi imam yalla itu membolehkan namu de'pa ritu na lettu iyaro kame'ta. Jadi ko engka tau iyapa nakkedde mala jiji iyako pura kame'e, berarti Syafi'i itu nacinrolai. Iyamiro menjadi masalah kadang-kadang de'naga onrota ya yonre ma saf pertama, saba nala manenni tauwe. Saba masija makkedde. Ya, masija makkedde, masija tettong. Sementara saf yang paling afdal untuk laki-laki adalah saf pertama. Khairu sufufir rijali awwaluha, kata Rasulullah. Naiya sikanja-kanja'na tu safna uranewe, iyaro kaminang marioloe. Ya, bettuanna kaminang mariolo sesudah imam. Ya. Ya, jadi namuko ki ri munri, ya kokoro imangnge munri, ya toro ri munrina imangnge saf kaminang malebbi. Ya, jangan sampai kita pahami bahwa iya mi bawang kokkoe, ndak. Yang dimaksud saf paling depan adalah saf yang terbentuk pas sesudah imam. Itu namanya saf pertama. Ya. Nah, jadi itu. Ya tosi makkunraie, saf yang paling terakhir itu yang paling afdal. Ya. Tapi ini saya lihat juga terjadi perbedaan ulama bahwa yang mana itu saf terakhir bagi perempuan. Saba yakko yang dianggap paling terakhir iyaro koro sideppena pintue, kadang-kadang juga bermasalah. Ya. Malluta-luta ni tu iyaro laingnge, ko pennoni munri, melo lai yolo, malluta-luta ni tu. Ya. Tapi kalau sesuai zahirnya hadis ini, ya memang saf perempuan yang paling bagus itu di belakang sana. Nasaba mage amangi dari gangguan-gangguan yang ada di depannya itu. Ya. Tapi ada juga mengatakan begini, yang dimaksud saf paling belakang itu adalah yakko de' to gaga gangguanna, apalagi ko engka mua pallawana bangsana iye, penghalangnya, tirainya, iya mutoro yaseng terakhir, imunrinna safna uranewe. Berarti yang di depan juga untuk perempuan. Selama de' to gaga yang bisa membahayakan atau mengganggu. konsentrasi kita pada saat kita sholat, ya. Apalagi ko engka mo penghalangna, saya kira aman. Ya. Apa iyami riakkitaureng, narekko misalnya kebetulan engka tau sipoji-poji, ya, makkunrai mario-riolo tudang, iyaro urane nala sap marimunri, ya, sikode, sikode. Ya, nah, itu yang mengganggu, itu yang ditakutkan sebenarnya juga. Ya, itu. Ya. Nah, kemudian, "Idza syara'al musalli fi shalatin nafilah, summa uqimatil jama'atu, fayundabu lahu an yutimma shalatan nafli, illam yakhsha bi itmamihi fawatal jama'ah." Ya. Bisalami imam. Iyako engka tau mattengngangngi massempajang sunna, naluru kame pakkame'e. Makkedani gurutta koe, iyako de'to nakkitaurengngi alena isalaiwi berejama, taromui napatteru jolo iyaro sempajang sunna'na. Selesaipi matu iyaro, nappa maccinrola mancaji makmum. Ya. Nah, jadi ko misalnya keda de' uratte mua je, ye, masagena mua, patteru mua jolo sempajang sunna'ta. Aja tosi tappai pappisau. Nah, menurut dalam buku ini. Nah, apalagi makkeda yakin muka uratte mua je rakaat pertama matu ye. Nah, diteruskan saja. Tapatteru mua jolo sempajang sunna'ta jolo. Selesai topi, nappaki maccinrola mancaji makmum. Ya. Ya. Apa engka ritu ayat makkeda, "Wala tubtilu a'malakum." Aja mubatalkangi amalakmu. Nah, jadi ero ko tamattengaki makkamala naseng Puang Allah Ta'ala, aja mubatalkangi, aja mupappisauwi. Nah, itu pesan Allah. Jadi makanya menurut gurutta koe, makkeda ko de'to yakkitaureng nasalaiki berejama, nah, tapatterumui iyaro. Cuma begini, iyako massempajang sunna ki ritu, na engka na tau melo mabberejama, ya, jangan terlalu lama, aja na matengnge ladde bateta massempajang sunna. Artinya anu-anu cedde, gas-gas si cedde. Gitu. Ya. Aja tu lari 10, ada 20 mi. Anu-anu cedde menyesuaikan. Ya. Supaya kita bisa tetap mendapatkan, ya, awal daripada sholat berjamaah itu. Ya. Tapi makanya kita ke, "Wa in khasyiya fawatal jamaah fi sholatil jumu'ati." Yakko nakkitaureng ritu alaberengngi berjamaah, terutama sempajang Jumat, ya. Apa sempajang Jumat e dua rakammi, ya, sempajanna, fayajibu alaika tun nafilah. Wajib napappettu iyaro sempajang sunna'na, naccinrola masija berjamaah. Wajib napappettu iyaro sempajang sunna'na. Langsung ni mabbere selleng. Nappa maccinrola massempajang mabbere jama, terutama ko Jumat itu, ya. Sebab kapang de napakkiro, wedding lambe iyaro sempajang Jumat. Nah, itu ya. Ya. Kemudian yang seterusnya, idza syara'a fin nafilati wa uqimatil jama'atu, alima annaha satafutuhu in atamman nafila, lakin alima annahu sayudriku jama'atan ukhra, litulahikan nas, ya, wa qudumu ilal masjidi fal aula ayutimman nafla wa la yaqta'u. Nah, jadi begini. Iya ko engka tau massempajang sunna, kemudian ikamani ero wettue, meloni mabberjama tau. Tapi sementara massempajang sunna. Yakko engka keyakinanna makkeda engka mua matu berjama laingnge ulolongeng, De'na maregaga isalai berejama iyaro, iyaro tau ero massempajang sunna ero, iyako napassukku, napatterru iyaro sempajang sunnana, tapi yakin makkeda matu ko puraka massempajang nasalaika berejama, engka mupa wedding onroi maccenro lalengnge. Ya, misalnya engka mupa tau pole laingnge, tama pimeng mabberejama. Makanya taroni, taroni labo ero sempajang berjamaah pertamae, berjamaah kedua pi matu, gelombang kedua pi misalna, okko pa ro matu mala jiji makkacoe untuk massempajang berjamaah. Nah, dalam buku ini katakan itu boleh. Patteruni iyaro sempajang sunnata. Ya. Yang penting yakingi makkeda, ko pura matu mabberejama i gelombang pertama, engka mupa pabberejama tama matu. Nah, itu boleh. Tapi ko de, harus ipappetti ro sempajang sunnata, nappaki maccinrola mancaji makmum okkoro imangnge. Seperti itu. Sinto malebbi ke hadir. Nah. Selanjutnya, asy-syuru' bil fardhi munfaridan summa iqamatu sholati jamaah. Engka tau massempajang perlu rigaungkana alalena. Tiba-tiba ikama'ni ritu sempajangnge untuk mabberejama. Jadi kasusnya engka to massempajang parellu, tapi alalenami, de' naberjama. Naseng kapang purani kama tauwe, biasa tu ko to tama masiji purani ko kama tauwe di pa. Wah, langsung massempajang parellu alalena. Mattengngangngi massempajang parellu, la nappi kama tauwe. Nappi kama, ye. Ya. Ini ada di daerah Penrang itu, engka masiji ero beda caranya orang di tempat lain. Okkoro masijie, yakko purai battauwe, ya, yakko purai battauwe, mangaji si pimeng, ya, kemudian malah engka massalawa, ya. Itu kita bingung di situ dulu. Pura digaru batto depa. Nah, manengka massalawa. Jadi beda to koro masijie. Pusing ki, ya. Karena tidak terbiasa. Aku ni terbiasa bingung. Pura ni urgakkamu atau depa. Nah, ini massempajang perlu. Massempajang perlu alalena. Tiba-tiba tempona massempajang perlu sendiri-sendiri, secara sendiri, kamai pakkamai untuk mabberjama. Nah, bagaimana kasusnya kalau seperti itu? Aga si pugau, kumakuir ya. Nah, makanya dikutakui, nomoro seddi, isunnakeng ritu naroba iyaro sempajang parellunna mancaji sempajang sunna. Nah, jadi dia niatkan itu sholat fardunya itu menjadi sholat sunnah. Nah, mancaji sempajang sunnah. Terutama kalau misalnya genne di dua rakaat, ya, genne dua rakaat, nah, niakenni massempajang sunnah, kemudian mabbere sellenni dua rakaat meni, ya. Ya. Kemudian makkaconi pima untuk massempajang berjamaah. Ya, makkoro ya. Nah. Tapi engka catatan yang utama makkeda, selama de'to nakkita, aga, selama engka mupa harapan atau selama de' nakkita alena, ya, nasalai berjamaah. Ya. Ya, jadi ko makkoro ipappisau iyaro, ipappisau masija ero sempajang parellutta, ya, terutama ko genne di dua rakaat, iniakeng ritu mancaji sempajang sunna, kemudian mattahiyani, kemudian mabbere sellenni. Kemudian lanjut ikut sholat berjamaah. Sudah. Iya, ko misalnya kedai de' nagaga berjamaah matu iye, ullungeng, ya, kita rubah saja sempajang parellutta mancaji sempajang sunnah, kemudian ikutki sholat berjamaah. Ya. Nah, kemudian seterusnya, yakko engka tau napatteru moto iyaro sempajang parellunna, de narobai mancaji sempajang sunna. Napatteru motoi. Nah, makkedani ko takkoe, fayukrahu lahu zalika, makerro hukumna sempajanna. Yakko de naroba iyaro sempajanna ro ri engkana massempajang lo tungke, sementara engka to mabberjama, makkeda makerro hukumna, makruh hukumnya itu sempajanna, bettuanna cedde mani nabatal. Essa sah, essa mo, tapi sipacceddekengngi nabatal. Yakko de naroba iyaro untuk maccinrola ko sempajang to mabberjamae. Gitu. Berarti ini salat berjamaah itu luar biasa pentingnya, Bapak Ibu. Ya. Ya. Kemudian seterusnya, ya ini. Iza ahramal imamu fi sholatil jama'ati wa ahrama syakhsun bi sholatil munfaridan, fayundabu lahu ayyaqtadiya bil imami wa yutabi'u liyaksib sholatil jama'ah. Nah, misalnya ada begini orang, engka imam massempajang dan berniat menjadi imam. Sementara engka tau, ya, mungkin pada saat itu deni semakkeda melo mabberjamaah tau, ya. Naseng massempajang tau tungke mi iyaro tauwe, iyaro naro imangngero. Jadi dia berniat itu salat sunnah, salat fardu secara sendiri. Tapi sisenna mattengngangi massempajang lao tungke, nisseng makkeda, "Oh, mabberjamaah pale tauwe." Nah, pada saat itu menurut ulama kita, dia bisa merubah, ya, dia bisa merubah niatnya untuk menjadi makmum ke imam yang ada. Jadi wedding tu massempajang lao tungkeki jolo, tapi tappa engka tau wedding onroi maccinrola, kita berubah niatta untuk menjadi makmum kepada orang itu. Sehingga ero sempajatta wedding massempajang lao tungkeki jolo sipolo, sitengnga sempajatta. Kemudian pada saat kita berniat menjadi makmum, mancajini sempajang berjamaah ero sempajatta. Jadi biasa tu sipolo massempajang lao tungke sempajatta, sipolo mabberjamaah. Bisa saja begitu. Imma gi mariolo iritu sempajang lao tungkeki, nappaki mabberjamaah, atau mabberjamaahki jolo nappa lao tungke. Ada begitu juga. Ya. Wedding iyaro makkeda mabberjamaahki jolo. Misalnya sipolo sempajatta mabberjamaah, separuhnya nanti kita sholat sendiri. Nah, pekko carana iyaro? Pada saat kita berpisah dengan imam. Berniat berpisah dengan imam. Misalnya begini. Engka iyaro tau massempajang mangaribi, ya, mengikut ke orang yang sholat isya, berarti marioloi cappu sempajanna makmungnge ibanding imangnge. Nasaba patanrakang sempajanna imangnge, sementara iyaro makmungnge tellunrakammi. Jadi mariolo cappu sempajanna makmungnge ibanding imangnge. Nah, kalau seperti itu, yakko gennenni sempajatta idi makmungnge tellunrakang, langsungni manniat massarang sibawa imangnge. Saya berniat berpisah dengan imam. Mattahiyani, kemudian mabbere selleng, selesai. Tapi pada saat itu, pada saat kita berniat berpisah dengan imam, berarti posisi kita pada saat itu adalah sholat sendiri. Jadi sebagian sempajatta sempajang berjamaah, sebagian sempajatta sempajang lao tungke. Dua rupa, ya, modele'na sempajatta lalenna ro tasseddi wettu, ya. Jadi bisa begitu, ya. Ya, bisa begitu. Ya. Berarti kalau seperti ini modelnya, de'na perlu yaro makmungnge mengulangi sholatnya. Dia langsung mengikut saja, berniat untuk menjadi makmum. Ya, masjid lah. Berjamaah ni pada sebelumnya dia nak berjamaah. Nah, itu ya. Jadi, asenna makkoro modele'na ritu narekko mabberjama'ki. Jadi ini antara makmum dengan imam, ya. Kemudian qat'u qudwah wa mufaraqatul imam. Ya, ini tadi kita sudah jelaskan. Ipappettu aleta mancaji makmum sibawa massarakki sibawa imangnge. Nah, seperti tadi saya katakan bahwa wedding siassarang imangnge sibawa makmungnge sementara kita sholat, itu bisa. Bisa dengan berbagai sebab, ya. Ya, dengan berbagai sebab. Ya, misalnya engka ero imang malessi ladde, puru maneng jamaah nataro. Bisa pisah. Ai, de' yaulle maccinrolo ku imang mappakkoe, mabbala. Niat saja berpisah dengan imam daripada maccinrolaki upe' kongka sarona. Nah, ya. Lebih baik berpisah, ya, supaya manessa ero bateta massempajang. Ya, itu. Atau engka imang dekko dodo, lamba ladde tosi. Cakkarudu maneng makmum nataro. Bisa juga pisah. Saba' liwa' ladde ittana. Cau maneng tauwe. Nah, artinya tidak lazim caranya. Bisa juga berpisah, nasaba' iyaro nitai imangnge, ai, de' ya wani seddikko iyaro imang. Apa biasa nita gau' salana, to? Biasa nita ro makkoi, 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 ai, de' ya melo mancaji makmum koro. Bisa berpisah ki. Saya berpisah dengan imam karena Allah. Nah. Apa iyako rissengngi tu kekuranganna tassiddi rupa tau, biasa tu manuki, kurang yakin. Biasa ita ero mappabbitti manu, wah, de' sedia wani ko mappabbitti manu mancaji imam misalnya ya. Ya, misalnya ada seperti itu. Nah, biasa engka pelanggaranna iye, ai, de' ya wani koro, de' waccinrola ko to makkoro imang, silakan berpisah. Atau begini, dia lihat bahwa imamnya itu bernajis. Dia berpisah saja menjadi makmum. Kan najisina ko bajunna rimangi misalnya, atau ko palakajena. Bae, tellu tu tai cicca e na pejja e. Malebba maneng. Ai. Saya tidak mau mengikut. Jadi, waktu itu langsung berniat berpisah dengan imam. Ya, jadi itu bisa saja makmum berpisah dengan imamnya walaupun sementara sholat dengan berbagai sebab. Ya, dengan berbagai sebab. Ya. Baik. Kemudian seterusnya, sahwul imami. Iyaro imangnge biasa takkalupa. Ya. Secara umum, yakko engka imang takkalupa, baik ritu bacana atau sikki-sikkiri'na, sempajang sebagainya, makmum bisa mengajarkan. Ya, bisa dibacakan oleh makmumnya. Makanya itu, yakko takko nallupai misalnya bacana imangnge, kita makmum itu bisa membacakan supaya ningerang iyaro, ningerang bacana. Misalnya baca Fatihah, nallupai Fatihah, bisa. Atau pangumpuna nallupai, tassakkai, itu bisa dibantu oleh makmum. Cuma iyaro narekko engka nabbantui, aja na to mette laingnge. Apa biasa ko mega ladde'i, namui imangnge pusing to. Udah kegani aja itu cocok. Bahkan de'na namanessa je, apa mega ladde mette. Satu orang lah, misalnya pura mette ero de'pa nacocok, mette ni laingnge. untuk membantu imam itu supaya nengngerang imam bacana. Itu bisa. Demikian juga dalam hal gerakan. Iya ko tappasala imangnge nallupai gerakanna sempajangnge, itu bisa diingatkan. Ya, carana iyaro idi makmungnge ko raniki makkedaki subhanallah, kan begitu. Ya. Cuma begini, yakko idi makmungnge meloki mapparingerrang, hati-hatiki. Haruski yakin seyakin-yakinnya. Apa biasa tania imangnge salah. Makmungnge salah, takkalupa. Nasengi manna salah, subhanallah. Bingung imangnge, keno ka monro salah. Pak yakin imang kada deje sedu salah, tappa makkeda alena subhanallah. Padahal alena takkalupa. Makmum jadi tabe. Kalau tidak yakin ki, jangan coba-coba memberi peringatan kepada imam. Jangan sampai dia salah, salah-salah itu matu. Sebab itu, ko de'na salah imangnge, dia tidak bisa itu mendapat di mana je kesalahan saya. Yako tu ko tassala memang toi yang kami tu ko ai, takkalupa ga je ona. Itu bisa diterima. Jadi, idi makmungnge tabe, ko de to yakin, apalagi ko cakka-cakkarudu memang ni massempajang. Cakkarudu makmungnge massempajang, naseng salah-salah imanna. Nah, terutama gerakanna. Nah, itu, ya. Jadi itu bisa diingatkan oleh jamaah. Kalau perempuan, napeppe-peppe ro anunna, ya, atau menepuk tangannya, ya, ko engka salah ro imangnge ro. Tapi ko mabelaki munri kan agak, ya, kasih mi kesempatan laki-laki saja yang, ya, mengingatkan. Tapi niga namissengi, terlena maneng ro urane, degaga maringerrang, tapi kuat ingatanta ini makkunrai, bisa saja kita tepuk tangan, kemudian diingatkan imam itu. Ya, supaya nengngerang iyaro kesalahanna. Ya. Kemudian seterusnya, yakko engka imang nallupai ritu, di sini katakan, "Wa iza tarakal imamu sunnatan, fa in kana fi istigalil ma'mumi biha takhallafa fa ahsya ka sujudi tilawat tasyahhudil awwal, lam yajuz lil ma'mumi al ityanu biha." Ya. Yakko engka sunna-sunna nallupai ritu imangnge, sunna'mi, ya, sunna'mi ero nallupai imangnge, makkeda yakko de'na pogau iyaro imangnge, iyaro idi makmungnge aja toni ipogaui, yakko sunna'mo. Nah, yakko sunna. Nah, jadi ko misalnya nallupai imangnge pogaui, aja toni pogaui nasaba sunna'mo. Ya, sunna'mo. Ya. Ya, misalnya sujud tilawah. Nah, nallupai sujud tilawah. Aja na to gorasi. Subhanallah. Nah, sunna'mo aja iyaro sujud tilawah. Bettuanna namo de to sujud tilawah, de to nakkasola okko sempajatta, nasaba sunna'mo. Kan kebetulan misalnya surah sajadah nala pangumpu subuh Jumat misalnya. Narafi kharru sujada, nallupai sujud tilawah, langsung nabaca matteru iyaro. Nah, makkeda ko makkoro, aja na to gora, aja na to suju idi makmungnge, nasaba magi de na suju imangnge, sebab sunna'mo. Ya, jangan dipaksakan. Ya. Ya. Ya, malah makkeda anu kutakkoe, yakko engka tau makkoro modele'na, nallupai manna sujud tilawah, alena sujud tilawah, batalat sholatuhu. Batal i sempajanna. Sebab nu sunna'mi. Ya. Ya. Nah, kemudian seterusnya. Wa iza tarakal imamu taslimatas saniyah. Iya ko engka imang nallupai mabbere selleng kedua, yang kedua, au sujudas sahwi atau sujud sahwi ata bihil makmumun. Yakko engka imang de nabbere selleng lao kiri. Karena memang yang wajib itu salam yang ke kanan, ya. Ya. Atau sujud sahwi. Iyaro imangnge nallupai sujud sahwi. Ya toh? Tempona pura mattahiyya, langsung mabbere selleng. Padahal engka kesalahanna onrang. Engka nallupai ro sebelumna. Harusnya sujud sahwi. Nah, aga petunjukna kutakkoe, yakko engka makkoro, ata bihil makmum. Sujud sahwi makmungnge. Ya, misalnya engka na salah-salah, tempota massempajang. Tapi tempona ro pura mattahiyya imangnge, nallupai sujud sahwi. Kan biasa begitu. Meloki sebenarnya matu sujud sahwi, tapi sisenna pura tahiyyana, tappa mabbere sellengngi. Nah, kalau ada seperti itu, nasaba selesai ni sempajanna imangnge, makanya juga takkoe, yakko engka imang nallupai sujud sahwi, maka makmum silakan melakukan itu. Silakan sujud sahwi. Namu de na sujud sahwi imangnge, nasaba magi selesai toni sempajanna imangnge. Terus ya. Nah. Ya. Atau salam yang ke kiri, dena pogau iyaro imangnge salam yang ke kiri, idi makmungnge silakan salam ke kiri, nasaba magi selesai toni sempajanna imangnge. Nah, begitu ya. Wah, maliweng. Ya. Ya, saya kira ini dulu. Insya Allah berikutnya nanti kita bisa masuk pembahasan sholat Jumat atau, ya, sholat Jumat. Saya kira penting juga ini sholat Jumat. Bicarana sempajang Jumat ini. Ya. Ya. Jadi tabe panjang itu pembahasan sholat, Bapak Ibu. Akkeda maki magi siapa aja yaro pembahasan sempajangnge. Karena memang panjang pembahasannya. Ya. Nah, jadi malampe metto bicarana ya. Nah, ya sempajang ya. Jadi banyak persoalannya. Karena inilah yang paling banyak ya peluang-peluang untuk melakukan kesalahan, ya. Jadi perlu kita pelajari, Bapak Ibu. Ya. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurang mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, demikianlah kajian kita, pembahasan kita pada malam ini yang menyangkut dengan sholat. Dan sholat memang adalah sangat penting bagi kita semua dan merupakan kewajiban kita. Karena namun bagaimana kebahagiaan kita di muka bumi ini, sehingga kita tidak sholat, maka kita hina di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari kemudian. Mudah-mudahan